keep seeing that nimittas of very burnt bodies, corpses being burnt, and flesh being burnt, and bones being burnt, and even the landscape. I was wondering when it arises involuntary versus voluntary. I'm wondering about the difference, whether at first it started coming involuntary, it was just in front of me, but now I'm just wondering when I should continue to bring it up when it finally comes up, because everything feels dropped at that point. I have no interest in the defilement that's arising in the mind. In seconds it's gone. And the longer I hold it sort of voluntarily, I guess the more the farther away the defilement feels until it's completely gone, I can come back to my concentration. โยม ผู้ชายก็ชอบมีนิมิตนะครับดังที่ก็เห็นนิมิตของซากศพที่มันไหม้นะครับหรือว่าแม้จะเป็นแต่สิ่งในแวดล้อมภายนอกก็ไหม้นะครับก็มีนิมิตเกิดขึ้นบ่อยๆแล้ว เขาเห็นว่าดังที่มันจะเป็นนิมิตที่เกิดขึ้นมาเองนะครับดังที่ก็กำหนดได้ด้วยครับก็เห็นว่าช่วงที่เวลามีนิมิตขึ้นมาแล้วก็ส่องไว้สักพักหนึ่งกิเลสที่อาจจะเคยอยู่ในใจก่อนนั้นก็มันจะถูกวางไปนะครับถูกวางไปนะครับก็เลยเขาก็อยากรู้ว่าความแตกต่างระหว่างการนิมิตที่ประกอบเองกับนิมิตที่เรากำหนดขึ้นมามันจะประโยชน์มันจะแตกต่างยังไงอะไรครับนี่มันที่มันเกิดขึ้นมาเองก็สบายมันไม่ต้องกำหนดมันก็สบายกว่ามันก็สบายกว่ามันเกิดขึ้นมาเองโดยเราไม่ต้องกำหนดถ้ากำหนดก็ลำบากกว่านิดนึง Nimittas that arise involuntarily, then that's very convenient because you don't have to do any kind of work. For ones which you have to intend, and that's what you have to do. You have to wish for them to arise. You have to intend them to arise. ถ้านิมิตเกี่ยวกับรูปร่างกายภายนอกของคนอื่นมันก็เป็นนิมิตที่มาสอนให้ใจเราเห็นความไม่เที่ยงของรูปความไม่ใช่ส่วนของรูปนั้น And nimittas of external bodies, they arise within the mind to actually teach the mind, educate the mind as to the true nature of the body, to see its impermanence and absence of self. ผู้มีปัญญาก็ต้องน้อมนิมิตนั้นเข้ามากำหนดร่างกายตัวเองให้เป็นแบบนั้นให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ส่วนของร่างกายตัวเองด้วย And then a wise person would have to internalize that nimitta to actually see one's own body as being of the same nature, it's impermanent and absent of self. Can I ask one more question? Yeah. I'm wondering whether there's something that I'm doing that's going against the grain of what body contemplation practice is all about. And, maybe just one quick story to help you understand. When I was a child, I see people's sort of energy, I guess, and I could see, for example, I remember seeing when I was really young a husband with very big eyes, very big mouth, and his wife had very small mouth and very big eyes. And when I met them, that was at a distance. When I met them, he was talking for her and seeing for her and telling her what she was seeing. And it's been like that all my life. I'm very sensitive to, can pick up people's medical issues and diseases, and so I've always been very sensitive to energy obstructions and things like that. And I learned to a practice where I put my hands on someone and I sort of keep a sort of image of the energy, healthy energy flow in the body, and a lot of times the energy will correct. And I'm wondering whether I should continue doing it because it's kind of contrary in a sense to seeing. In other words, it's kind of like a subha practice, not an asubha practice, or a health practice rather than contemplating illness and practice. Does that make sense? I've been doing this, offering this to monks and things like that, and where I'm living, and
appreciates it and has seen the benefits. I've been able to help a lot of people with this. But I just wanted Ajahn Dtun's take on it. โยมตั้งแต่เป็นเด็กชายเล็กๆเขาสามารถที่จะสัมผัสแบบออร่าหรือพลังที่ออกจากคนเรานะครับแล้วก็ต่อมาพอถึงอายุมากขึ้นเขาก็รู้การอ้อนหวานต่อพลังของแต่ละคนเขาก็สามารถที่จะแบบรับรู้ได้เร็วนะครับซึ่งเขาก็กลายเป็นคนที่จะช่วยรักษาคนใช้พลังของตัวเขาเองที่จะช่วยรักษาคนที่อาจจะสุขภาพไม่ดีนะครับก็แม้แต่ที่วัดอยู่ระหว่างที่จะช่วยรักษาพระด้วยครับแต่เขาไม่แน่ใจว่าการรักษาแบบนี้ที่จะรักษาคนให้หายมันขัดกับการพิจารณาร่างกายหรือขัดกับความจริงว่าอันนี้ก็เป็นการปฏิบัติในแนวว่าเป็นสุภะไม่ใช่อสุภะหรือว่าก็ไม่ยอมรับความจริงว่าร่างกายก็เป็นธรรมชาติที่จะแตกสลายอะไรมันก็ไม่ได้ขัดนี่ถ้าเรามีความสามารถที่จะรักษาคนได้มันก็ดีแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกันนะการปฏิบัตินั้นมันก็เป็นคนละอย่างกันการปฏิบัติก็เพื่อที่จะทำลายกิเลสหรือละความโลภความโกรธความทุกข์ให้สิ้นจากใจนั้นการรักษาคือการรักษา It's actually quite different from your Dhamma practice because in your Dhamma practice you're practicing so as to remove all greed, anger and delusion, all suffering from within your heart. However, this is almost more like a medical practice. You're actually trying to help people get back to good health, to restore their health, and so it's quite different actually. ก็เหมือนหมอที่โรงพยาบาลเขาก็รักษาคนป่วยคนไข้โรคต่างๆแต่เขาก็ไม่ได้รู้ทำอะไรนี่เรารักษาก็คือรักษาแต่ว่าการที่จะเกิดปัญญาที่ปล่อยวางคือต้องพิจารณาต้องบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาและพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของรูปอันนั้นก็เป็นวิปัสสนาที่จะปล่อยวาง Say for example, doctors in hospitals, then they help care for people, help cure people, but that doesn't cause them to attain to the Dhamma. To actually attain to the Dhamma, then you have to practice the path of sila, samadhi and panya so as to give rise to wisdom, to actually reflect on the body, see its impermanence and absence of self and let the body go. And so once again they're quite different. So is he saying it's a sort of worldly preoccupation to be doing this, not a Dhamma preoccupation? นี่คือว่าการทำแบบนี้ก็ถือว่ามันจะไปทางโลกมากกว่าทางธรรมมากใช่ก็เป็นเรื่องรักษาอาการร่างกายก็เป็นทางโลกมันไม่ได้เป็นเรื่องที่จะละกิเลสอะไรแต่มันก็เป็นประโยชน์นี่ถ้าเราทำได้มันก็เป็นประโยชน์ที่บรรเทาทุกข์ของคนมันช่วยเหลือคนบรรเทาความทุกข์ของเวทนาของคนถ้าเราทำได้นะถ้ามันเป็นผลแต่มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องละกิเลส Yes, you have to think that it goes it's a worldly pursuit, but it can be of benefit if you're helping people to alleviate any suffering that they're having with their body. But it's not a practice which will enable you to go beyond suffering. So it is different from your Dhamma practice. ก็ดีเราก็ได้ใช้ฝึกให้เรามีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์เราสามารถช่วยเหลืออะไรได้เราก็ช่วยเหลือตามกำลังของเรามันก็เป็นเมตตาของเรา And it enables you to increase your metta because you can be of benefit and assistance, have compassion for other people and help them.